Haia, croeso i'n sesiwn ar-lein cyntaf erioed o'r Clwb Archaeolegwyr Ifanc. Heddiw, rydym ni'n mynd i rhoi cynnig ar Gwneud potiau. Helo i'n holl aelodau cangen, ac os ydych chi'n ymuno â ni am y tro cyntaf, croeso. Os oes gennych diddordeb mewn bod yn aelod o gangen Bangor o'r Clwb Archaeolegwyr Ifanc, mae yna fanylion isod yn y disgrifiad fideo yn egluro sut i ymuno. Mae yna daflen wybodaeth sy'n cyd-fynd ar fideo hwn. Rydym wedi ei hanfon at aelodau ein cangen. Os nad oes gennych gopi, mae yna ddolen yn y disgrifiad fideo isod lle gallwch lawrlwytho copi. Mae'r daflen wybodaeth honno'n dweud pob peth sydd angen i chi wybod am y weithgaredd hon. Mae'n dweud pa ddefnyddiau sydd ei angen arnoch chi, ac mae yna hefyd rai enghreifftiau hyfryd iawn o grochenwaith mae ymddiriedolaeth Archaeolegol Gwynedd wedi ddarganfod a chofnodi fel rhan o'i gwaith archeolegol. Mae'r enghreifftiau rydym ni'n edrych arnyn nhw'n dod o Parc Cybi, ger Caergybi, Ynys Môn. Gwnaeth ymddiriedolaeth Archaeolegol Gwynedd lawer o waith cloddio yno cyn i Lywodraeth Cymru ddatblygu parc busnes yno. Potiau torch gafwyd yn Parc Cybi wedi ei ffurfio trwy ymuno sausages o glai, ond rydym ni am ffurfio potiau pinsio oherwydd bod hynny ychydig yn haws. Os ydych wedi darllen y daflen wybodaeth ac mae pob peth sydd angen gennych, rydych bellach yn barod i wneud pot eich hun. Pob lwc. Mae angen i ni wneud pel gron neis o glai tua'r maint hwn. Rydyn ni'n gwneud hyn trwy siapio'r clai gan ddefnyddio ein dwylo. Defnyddiwch eich bysedd a'ch bodiau i lyfnhau unrhyw lympiau yn wyneb y clai. Trwy wneud hyn, rydym hefyd yn cynnesu ac yn meddalu'r clai, a bydd hyn yn helpu pan fyddwn yn gwneud twll yn ein pelen glai. Rydw i'n mynd i ddefnyddio fy mawd i wneud twll yn y clai. Rydw i'n gwthio fy mawd tua hanner ffordd i mewn i'r belen glai. Os ydych chi'n meddwl eich bod chi'n mynd i frifo'ch bawd, gallwch ddefnyddio rhywbeth arall i gychwyn eich twll. Yna yn ysgafn, rydw i'n gwasgu ochrau'r pot rhwng fy mysedd a bawd yn symud y pot o gwmpas, pinsio ochrau'r pot gan sicrhau bod ochrau'r pot i gyd yr un trwch. Os bydd unrhyw graciau neu linellau bach yn ymddangos yn y clai, gallwch ei llyfnhau. Yna daliwch ati i symud y pot o gwmpas a phinsio gan sicrhau bod ochrau'r pot i gyd yr un trwch. Efallai y cewch ddwylo budur wrth wneud hyn, felly gwnewch yn siŵr eich bod chi'n golchi'ch dwylo wedyn.
Rydw i hefyd yn llyfnhau tu allan i'r pot, gan sicrhau bod yr wyneb yn neis a gwastad. Gallwch chi dapio gwylod a top y pot ar eich wyneb gweithio i sicrhau bod gwylod a top y pot yn wastad. Llyfnwch unrhyw graciau neu linellau bach sydd ar ôl. Gallwch hefyd lyfnhau tu mewn y pot. Reit, rydw i'n meddwl fy mod i'n barod i ddechrau addurno fy mhot. Ia. Gadewch i ni ddechrau gwneud ein patrymau. I ddechrau, rydw i'n mynd i ddefnyddio fy ewin bawd i wneud patrwm igam ogam yr holl ffordd o amgylch top y pot. Dyna ni. Patrwm igam ogam. Nesaf, rydw i'n mynd i ddefnyddio darn o lys tyfiant marw a ddarganfyddais yn yr ardd, ac yn ofalus iawn rydw i'n mynd i wthio hwn i mewn i wyneb y clai i wneud y siapiau cylch anwastad hyn. Dyna ni. Nesaf, rydw i'n defnyddio top beiro i wneud cylchoedd bach tu mewn i'r patrwm wnes i gyda'r darn o lys tyfiant, gan weithio fy ffordd o amgylch y pot. Nesaf, rydw i'n mynd i ddefnyddio beiro go iawn. Peidiwch â defnyddio beiro sy'n bwysig i unrhyw un. Efallai na fyddwch chi'n gallu ysgrifennu efo fo wedyn. Rwy'n gwneud dotiau y tu mewn i'r cylchoedd wnes i gyda'r top beiro. Dyna ni. Nesaf, rydw i'n defnyddio ymyl anwastad cragen wen. Ac yn rhowlio ymyl y gragen ar draws y clai.
yr holl ffordd o amgylch y pot. Rwan rydw i'n gwneud mwy o gylchoedd gan ddefnyddio top y beiro. Does dim rhaid i chi wthio'n galed iawn. Yn ôl i'r beiro i wneud mwy o ddotiau, y tu mewn i'r cylchoedd gan weithio fy ffordd o amgylch y pot. Mae hwn yn ddarn o lechen o'r ardd. Rydw i'n defnyddio'r pen pwyntiog i ychwanegu at fy mhatrwm. Yr holl ffordd o amgylch y pot. Nesaf rydw i'n defnyddio'r beiro eto i wneud y llinell hon o ddotiau. Cofiwch fy mod i'n gwneud hyn i gyd i fyny fel dwi'n mynd ymlaen. Does dim rhaid i chi gopio ni'n union. Gallwch chi fod yn greadigol a meddwl am eich dyluniadau eich hun. Y peth pwysicaf yw eich bod chi'n mwynhau'r weithgaredd. Yn ôl at y darn o lystyfiant, gweithio fy ffordd o amgylch y pot. Rydw i'n ofalus sut rydw i'n dal y pot rwan, achos dydw i ddim eisiau smwtsio fy mhatrwm. Yn ôl gyda'r beiro. Os gwnewch gangymeriad, fel yna, peidiwch â phoeni, gallwch ei lyfnhau o allan. Fel yna. Bron wedi gorffen, rydw i'n mynd i wneud y llinell hon o amgylch top y pot. Gallwch chi orffwys eich pot ar eich wyneb gweithio rwan, os yw'n haws. Dyna ni, wedi darfod. Y peth nesaf mae'n rhaid i ni ei wneud yw gadael y pot i sychu. Mae'n glai sydd yn sychu mewn aer a bydd yn cymryd tua diwrnod a hanner i sychu. Felly rydw i'n mynd i adael fy mhot ar fy silff ffenestr. Iei! Rydw i am ddweud eto nad oes rhaid i chi gopio beth wnaethon ni. Gallwch chi fod yn greadigol. Does dim rhaid i chi wneud pot o gwbl hyd yn oed. Mi wnes i'r dyluniadau hyn ar ddarn llai o glai wedi'i rholio ar y bwrdd. Ond os gwnewch hynny, byddwch yn ofalus sut rydych chi'n codi'r clai pan fydd wedi sychu. Mae'n eithaf tenau a dydych chi ddim eisiau i'r clai gracio. Mae'n werth cofio hefyd, wnes i ddefnyddio darn o blastig ar fy mwrdd
fel nad oeddwn yn marcio'r pren. Does ddim rhaid i chi ddefnyddio'r pethau roeddwn ni'n ei defnyddio i wneud patrymau ar ein pot. Ar gyfer y patrwm hwn, roeddwn ni'n defnyddio top potel siampw. Gwnewch yn siŵr nad ydych chi'n defnyddio unrhyw beth miniog neu bwyntiog. Dydym ni ddim am i chi frifo'ch bysedd. Os nad oes gennych unrhyw ddefnydd modelu y gallwch addasu, mi wnes i'r patrwm hwn ar ddarn o blue tack, neu os does gennych chi ddim llawer o glai, neu os ydych chi'n rhannu gyda rhywun, fe allech chi wneud pot bach. O. Dyma fy mhot i. Cymerodd tua 2 ddiwrnod i sychu. Mae'n glai sydd yn sychu mewn aer, felly does dim angen gwres arno i galedu. Rydym ni'n awgrymu nad ydych chi'n defnyddio eich pot i fwyta neu yfed allan ohono, ond mae yna bob math o bethau gallech chi ddefnyddio eich pot ar ei cyfer. Fel gallwch chi weld, rydw i'n defnyddio fy mhot i gadw darnau o wydr môr. Felly dyna ni. Diolch am ymuno â ni. Os gwneithoch chi bot, anfonwch lun atom, ac os hoffech chi ymuno â changen Bangor o'r Clwb Archaeolegwyr Ifanc, mae yna wybodaeth ar sut i wneud hynny yn y disgrifiad fideo isod. Iawn, diolch a hwyl am y tro.